But when then I rehab kanye ndenze into Transcorp last year. Ndafunda ngoNovember ndasiyeka isikolo ndabhala ndagqiba ndibuyelanga kwisiya isikolo but nesele ndiyabuya isikolo ndiye ndasiyeka ngenxa yezebisi because ndiye ndicinga uba akho yonke ilife ndihlokile kwesi ndiye ndayinsizwa ndayi-28 ndayi-26 ndacinga ulife ndihlokile because xa sendiye ndayinsizwa akho apho ndingakhombi khona ndiyakhomba ndingaluthi imile but ke yonke le mkhange ndenze le nto so namhlanje ndifuna uxela uba unakho so mna kakubekho umntu ondixelelayo uba mandiyeke yonke le nto ndiyitye xa ndiye ndamkela ubawo ne so nani ingaske niyazi loo nto ukuba uThixo unako ukuguqula impilo kuyo kubuhlungu ukwenza into oyazi uba umzali wakho akayithandi ube nawe ufuna uyitshintsha qha kube kukho le nto uqonda hayi mandifuna uyotshaya mani mna ulawulwa yile nto ilapha kuwo ungayaziyo nawe ube ungayifuni uyenza but ubikulawula because iyakulawula kwesikaso-addicted kuyo cela niyazi uba ubawo unako ukutshintsha impilo yam nam uyitshintshile impilo yam